At quae nos scenda iter ingredi transmitere mare solemus, ea sub oculis posita neglegimus, seu quia ita natura comparatum ut proximorum incuriosi longin qua sectemur, seu quod omnium rerum cupido languescit cum facilis ocasio, seu quod diferimus tamquam sae pievisori, quod datur videre quotien suelis cernere. Quacumque de causa, Permulta in urbe nostra iuxta qui urbem non oculis modo sed ne auribus quidem noimus quae si tu lis et acalia algyptos asia alia ve quae libet miraculorum ferax comendatrixque terra audita perlecta, lustrata aberemus ipse certe nuper quod nec audieram ante nec quideram audievi pariter et fuidi ex segerat pro socermeus ut amerina parregia sua inspicerem Aec per ambulanti mi ostendi tur lacus nomine vadimonis simul quaedam incredibilia narantur per venia dipsum lacus est in similitudine am jacentis rotae quincus et tundi quaequalis, nullus sinus obliquitas nulla omnia dimensa paria et quasi artificis manum chiavata et exquisa color caerulo albidior viridior et prisior Sulpuris odor, saporque medicatus. Viscua fracta solidantur. Sfatium modicum, quod tamen sentiat ventos, en et fluctibus intumescat. Nulla in hoc navis, sacerenim, sed in natant insulae erbidae omnes, arrundini et iunco, quaeque alia fecundior palus, ipsaque illa extremitas lacus efert. Sua quique figura ut modus. Cugtis margo derasus, quia frequenter oel litori oel sibi, illis sae terunt, terunturque, par omnibus altitudo, par levitas, quipe in speciem carinae umili radicee descendunt. Aec ab omni lateri perspicitur, eadem aqua pariter suspensa et mersa, interdum jungtae copulataeque et continenti similes sunt. Interdum discordantibus ventis digeruntur, non numquam destitutai tranquillitate singulae fluitant saipe minores maioribus velut uh, cumbulai oniraris ad aeres cunt saipe inter se maiores minoresque quasi cursum certamen quod sumunt rursus omnes in eundem locum appulsai qua steterunt promovent terram et modo ac modo illa lacum redunt auferunque actum de mum cum de mium tenuere non contraunt